Adi lantang iya. Apa asal nang enak? Nah, nah, lanjut. Mangkin tur lampah ira Sang Rama Déwa. Antai coy. Dang, dang, kulendang, jukut gedang, matangkih, tangkih. Demen atin titiang liang rios ujan yangke-yangke. Gagat luglak saluklin wikalika. Lulutin warnan kula alit ngumpuk bakso pekso bijak kedua kupu-kupu. Iya. Nunas saperangan untuk penabuh duéné. Hébat. Né mapenting ja tepak-tepak gamel. Pang sing cara di Banjar Kutuh ilang. Jani milah ada maling. Angkala raga di Bali jani harus berhati-hati aja makejang. Pemuda-pemuda Bali jani harus bersatu, jaga wilayah masing-masing demi keselamatan kita bersama. Penting, Ji. Pang telah tuh yang sedih gitu. Gamel ngilang, don ilang, kadang nang mabenin ternyata paling. Jani nak maya ke beli. Bé to. Yén raga dadi pemuda Bali jani tusing lalai, tungkul raga berfoya-foya, tungkul raga minum-minum, nak lén nyusup ka gumin raga. Makanya penting niki sami niki luar biasa untuk penabuh druéné hebat. Sekaa gong napi sini, ya? Hah? Sesabu. Satria Buana. Nah, ada nengke. Sesabu Satria. Nah. Gerak pasal kok kosot lah ngarannya. Sesabu Satya Buana Bunutan. Nunas tepuk tangan. Nih, mara salut didampingi para bidadari. Hai, cewek. Kenapa kamu pakai selimut gitu, dingin ya? Ini wi. Makanya gitu tuh. Nah, zaman jadi kéné betren di Calonarang tuh, watangnya biji dua. Bunutannya paling sugih tuh dua lah, Pura Dalem. Mani ngemati itu sing paling ngalih tongos, lot ada, daja ada, jadi watang mabagi dua, bingung liaan eceng kan tutupan. Iya nutup ke lot, beliau bisa berlanjur, nutup aja, liu masih bisa berlanjur. Nah, konyak dong, tapi ingat dah, pang sing yén watang-watang raga bani nutup aja makejang, mani ada nyama sing nu, sing nyak delok dakan. Dénang raga ada né madan padukan, ada né madan timpal sing nu, to delok jak liu, to hanya watangan kéné kan. Karena apa? Penting raga sekala niskala yang terjadi ini nih pertunjukan nih. Tiang nawang jadi zaman jadi rasa ingin tahu tuh gedé saja. Ya nabuh watang apa ya dok, nah pasti konyang berpikir pang tepuk api nyak ben kat jumah seortan ben selama wih cara pun niki api api lone lone padahal nak merokok. Karena bota terbius dengan mistis mengenah-ngenah dari teko. Makanya terjadi nggak penting. Kalau orang Calonarang bagian dari penyomi aja liak, liak, liak. Kita celuluk sekala. Oh. Liak sayan. Gitu, gitu. Nah. Liak Tama Yuda. Liak Ubud. Nyén né mula seken-seken wanén gemai. Yan mula seken ninih gumi Bali jani ba Bali patut tengatan. Mapan apa yan sing liak anggon dengan gumi Bali, biah gumi Bali. Nyén ngidang nguwuhkan Bali. Hanya orang Bali, maka dari itu jaga persatuan, jaga wilayah, harus tetap semangat menjadi orang Bali. Kalau dia nunas pemuda-pemuda, punapi caranya nih, gengsi-gengsi. Ané bisa bahasa Inggris, dot luar negeri, silakan. Ané dot bertahan di Bali, bertahan di Bali. Do gengsi-gengsi, biar dagang bakso, jalan. Biar dagang sate, jalan. Daripada anak lén medagang, raga dadi, apa namanya, cara dadi bos. Orang bos demen ati, ajum demen ati, tapi besek lah. Iya, payu meli tanah, raga payu dadi buruh. Makanya jadi, ayo kita bersama-sama nyén ya per pemuda di per banjar jeg ngaé seko dagang sate. Ya serius nih. Coba jak dasa ngumpul dagang sate, medagang di Ubud jak dua, medagang di Payangan jak dua. Bagi-bagi raga tongos. Pang onyang perekonomian raga ben kembali. Ya raga nu tetep dadi bos di gumi, ao ya ngelah. Masalah dadi bos raga sing maan megaé. Jadi raga harus penting malu ngisi gumi, ngisi perekonomian. Karena apa? Pedagang Bali jani liu be sing nu ngidang bergerak. Karena apa? Be dagang-dagang macelep per désa. Tondén minimarket, tondén warung-warung, raga dija kar maan penghasilan. Ada pariwisata, gaé liu luar. Ada né madan supir, supir liu luar. Nyén kadén ngelah hotélé, nyén kadén ngelah vilaé, nyén kadén ngelah penginapané. Raga maan ngisi tanah né kan jak adané, tapi penghasilan tetep keluar. Benan raga dadi nak Bali sukses. Né berpikir jagonya penting niki. Harus nih. Uling jani ba melajah dadi nak Bali, Harus tetap semangat nunas ica. Cara né jani luar biasa to. Pura dibangun begitu megah. Tapi tidak hanya megah pura, tapi juga yadnya né atur luar biasa. Tapi ané paling penting adalah agung ikanang upakara, yan tan tulus ikanang idep, yata kinaran kueh rimbit tan pinolih. Gedé ja yadnya, gedé ja upakara, yan sing dasar ban tulus ikhlas pocol. Tapi dini masyarakat yang ada di Bunutan melakukan yadnya dengan luar biasa dan dengan ketulusan hati yang hebat. Ini salut ya. Gudang kesenian ba ada dini. Drama gong ba pentas. Selonding, gong kebyar mabarung. Barong, sesuunan masolah, mangkin calonarang. Né tiang nu inget pidan nak wantil né dini. Ané wantil Nusantara dari Kabang sampai Merauke. Jani kéné banget. Bengong dia. Karena apa bengongé? Karena semangat. Ngipidan ngidang ai pura kéné, yan sing mula ulian pemimpin dan masyarakat menjadi kesatuan, sing ngidang ai pura gedé kéné. Hebat. Cingak, nika wantil ditu pidan dini ditu wantil. Ajak siu umat dini WC tetap dua kan? Pilih. Kedua-duanya mangsit. Yan sing maan WC, kamuang gelot-gelotné sampai ngabéh kéto. Kebit bedik tinggal nolih deh. Iya. Tapi sing kéngkén, karena memang situasi pemedek akéh. Né cara ibu-ibu to, mih Déwa Ratu kari magadang to. Ten arep, Bu. Ten nggih, semangat nggih. Nih misi masaat kéto prabuné. Nggih, nak ciri karya gedé mula daging kéto, Bu, ya Jumat yang mara puruh artiné. Makanya kéto penting hidup jani ini bagi raga saatnya raga ngayah. Kenapa jadi saatnya ngayah? Karena bédané ngidang nepuk yadnya gedé kéné. Bin 35 tahun mara ngidang nepuk yadnya kéné. Ao yan nu hidup. Mapan apa tiga hal yang tidak pernah kita bisa buktikan dan tidak pernah kita ketahui? Apa sih? Kelahiran. Nyén ada ngidang nebak kelahiran? Tawang tahunné, bulanné sing tawang. Tawang bulanné, tanggalné sing tawang. Tawang tanggalné, hariné sing tawang. Tawang hariné, jamné sing tawang. Tawang jamné, menitné sing tawang. Tawang menitné, detikné sing tawang. Sing ada nang ngidang nentuang kelahiran. Sirang. Yang kedua napi? Jodoh. Né cenik né mukang né masaré jak bapakné apa beliné? Nyén jodoh né kebenar. Ada nawang. Nak matunangan 7 tahun sing karuan nganten. Matemu sepané madan 1 minggu langsung nganten. Jodoh. Kadangkala bisa nang ambul suud ké tunangané, luh suud ké tunangané, né mani suud ké tunangan, pas yang ambul di pasih negak. Tega dirimu. Apa salahku begitu aku setia padamu, kamu meseleburan dengan orang lain. Di sampingnya ada masih nang ngeling. Tega nian dirimu mengkhianati diriku. Pas ketemu di pasih, kamu kenapa nangis? Aku diputusin sama pacar. Terus kamu gimana? Aku juga, nikah yuk. Ulian sing sengaja ketemu, ulian sakit hati payu nganten. Dija ia matunangan, setelah ia nganten mara matunangan. Jodoh tidak bisa ditentukan. Yang ketiga, tapi kan tidak nentuan. Kematian. Angkanya ada ngidang nebak kematian. Terus jumah ke awakné gedé, tikalé demen ngantep jelema. Wah, seker aja bayuné ben mani mati. Gelap jumah dia gelap, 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 gitu. Ané seger to narék deh, ben buangé yang mati ya, yo mati maluan. Ané gelem to hidup. Makanya sing ada ngidang nentuang, makanya hidup di janiné to sombong-sombong. Mari kita doakan krama Bali pokoknya sukses dan di Bunutan yang doakan semua menjadi orang sukses dan kaya. Yang pokoknya sukses dan kaya, tiang yakin tiang dan di perkina pasti lais. Ini coba bayangkan, semua duung lah. Itu modal man, itu modal man. Kayaknya untuk karya, wih. Nah, tuh mesti kawan. Kasih ya, le, main ini. Makanya gitu. Ngajak kasih ke Cimpiang. Biasa aja sih kita sengaja aja di mana. Mari kita bersama-sama untuk bersatu biar kita tidak bercerai. Kita tidak bercerai, kayak gimana maksudnya? Kenapa? Apa orang sana? Nah, orang kan ada madang mayadnya, Nih. mayadnya karena iraga bani menang mayadnya, makanya doa cangé. Doa aja. Di doa aja pang sukses. Sukses. Iraga di Bali kadang liunan SMS. SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Yén cang sing, tepuk cang nyaman jadi bunutan, cang doa cang pang sukses. Yes. Karena apa? Apa? Yén bo ragané nyak sukses, raga dari pagino man repesan. Tadi repesan. Membuktiné ci jadi ngigel ini ngrana. Karena ada yadnya. Ih, biarpun ada yadnya yang sing semeton dini ngalih, kadi sing cika dini yo. Nah, dosa ngalih itu perlu takut. Menjadi mana main? Kecil mana main? Sing kéto maksudnya. Kéto maksudnya. Cang orina main. Nah. Tapi orina ngajak grup. Grup. Ci merasa grup ya, cang masih. Ya, kita kan bersatu selamanya, bro. Bagaimana forever? Apa lagi? Bagaimana forever? Bungut ci bagaimana forever? Makanya ci orina main. Kalau bagian, bagian. Ini pura apa nih? Ini badan pura. Apa? Ini badan pura umat Hindu. Pura umat Hindu. Bicara siapa? Né pusat désa né. Pusat désa. Pusat désa. Balé Agung niki. Balé Agung, balé. Lu. Lu. Pusat désa ke Balé Agung. Balé Agung. Désa Bunutan, Banjar Bunutan. Kenapa sih? Nah? Iya, ada di sana Banjar. Banjar. Banjar Bunutan, Désa Bunutan. Kecamatan? Tanggoyuda. Apa kecamatan? Kecamatan Ubud. Kecamatan Ubud. Kabupaten? Prasela. Sing. Betul. Gianyar. Gianyar. Provinsi. Bali United. Tidak. Pokoknya, pokoknya ada. Oh, pura pusat désa. Pusat désa, Balé Agung. Balé Agung. Tapi sebenarnya ngalih penyatuan konyang patuh. Maksudnya? Kahyangan tiga konyang ada di besik. Oh ya, kedung yang liu kahyangan tiga. Besik sih. Karena fungsi. Apa? Tuhan kan sesungguhnya tunggal tapi menyesuaikan fungsi. Oke tuh. Apa fungsinya? Anggal ada sriti, upeti, sriti, pralina. Upeti, sriti, pralina. Upeti, sriti, pralina. Upeti, sriti, pralina. Upeti, upeti itu adalah salah satu uang yang diberikan kepada kita merupakan upeti. Sriti itu adalah memohon. Pralina itu salah satu jalan yang ada di situ. Cicak, mah. Ayo, itu bagian sriti itu namanya. Upeti, sriti, pralina. Apa tuh? Ada pura di badan pusat, ada pura désa, ada pura dalem. Oh, fungsinya seperti itu. Ah. Upeti, pralina, pralina. Upeti, sriti. Patuh tuh, nya. Patuh. Makanya sah né madan uli pura dalem. Pura dalem. Pura dalem melinggih itu né madan di pura pusat. Man. Mau besik nyén. Gitu. Sang Hyang Triodasa Saksi. Triodasa Saksi. Sah itu sang hyang né madan pura pusat. Ah. Melinggih di pura désa. Pura désa. Mau besikan Sang Hyang Tri Upasedana. Tri Upasedana. Sah itu uli pura désa. Man. Melinggih né madan di Balé Agung. Balé Agung. Mau besikan Sang Hyang Bagawati. Bagawati. Sah itu uli Balé Agung melinggih né madan di Pempatan. Pempatan. Sang Hyang Catur Buana. Man. Sah itu saking Pempatan melinggih di Peduluan. Peduluan. Sang Hyang ané madan Sapuh Jagat. Sapuh Jagat. Sah uli Peduluan melinggih ané madan di sétra. Sétra. Sang Hyang Déwi Durga. Déwi Durga. Sah itu saking ané madan sétra melinggih di Pamuané. Pamuané. Sang Hyang Bairawi. Bairawi. Sah itu uli Pamuané melinggih ané madan di Pangulun Sétra. Pangulun Sétra. Sang Hyang Prajapati. Prajapati. Sah itu uli Prajapati melinggih ané madan di Segara. Segara. Ané mabesikan ané madan Mutarin Buana. Buana. Sah itu ané madan uling ané madan Segara. Ah. Melinggih ané madan di Akasa. Mabesikan Sang Hyang Taskarapati. Taskarapati. Sah itu uling ané madan Akasa melinggih ané madan di Gunung Agung. Man. Ané mabesikan, Giri Putri. Duh, tawang kiri. Sah itu ané madan Gunung Agung. Melinggih di Gunung Lebah. Kebawasan. Dewi Danu. Sah, ané madan Gunung Lebah, kamu ané madan Kepancoran, kebawasan Dewi Gayatri. Oh, sah, itu ané madan di Tukadé, Dewi Gangga. Sebetulnya kena sah. Ada nggak ya apa? Sah, itu ané madan uling Tukadé, melinggih ané madan di Tegalé, ada cari Dewi Uma. Saja. Sah, itu uling cari, melinggih ané madan di Jinané, hah? Dewi Sri. Sri. Sah ida uling Jinané melinggih di Pulué. Ah. Sang Hyang Tri Suci. Tri Suci. Sah ida uling Pulu melinggih ané madan di Poné. Poné. Mabesikan Pawitra Saraswati. Pawitra Saraswati. Sah ida uling Poné melinggih ané madan di Tongos Nasi di Payuk. Hah? Mabesikan Sang Hyang Tri Amerta. Tri Amerta. Sah ida uling Payuk melinggih atas ané madan di Kemulan. Kemulan. Mabesikan Catur Boga Sang Hyang Tutuh Sang Hyang Tunggal. Wih, jumah jangan, Len. Inggih. Ini kita kan mana di Payuk, sah pengurangan. Dadi nasi goreng. Teman. Teman. Tambah-tambah mau bungut. Saya tambah, kenyataan itu biasa ada bocah. Ya, ya, begitu. Bikin apa ini nasi goreng? Berarti kan saya lebih banyak anu. Aku tahu aja. Asal kita tuh ngomong. Kita nyén pemargi né, ané mungguh né madan tutur gong besi. Gong besi, ya? Kalau kita Tuhan itu sebenarnya satu, tapi sesuai dengan fungsinya. Dija melinggih apa pesengané. Oh, gitu. Kalau gitu, kalau pelajaran bagi jani, cara dini muni yadnya gedé né, muni luwih ané madan pertunjuk né, persiapané luar biasa. Persiapan Déwa Ratu. Wah, nyén kadén sing naik pelinggih lan wangun dini. Nyén. Tukang, eh. Yén sing ada masyarakat ini, ngidang ada sing naik. Emang tuh? Enggak. Ada kurusur, eh? Oh, uang, uang menginter. Luar biasa, sangkala mah, atas ada perjalanan, ada balik, kalau balik, balik. Nah, sangkala raya. Mumpung bleganjur, itu wujud, ini wujud tuh rago. Mana? Ya, bon, di tengil itu kemarin sih ngomong ini. Hei. Tidak unas, ring, sekegong. Sekubu. Sekubu ada. Eh? Sesabu. Satya Buana Bunutan. Dan nunas gamelan kucit puniki. Kucit orang dia. Kena kucit orang dia. Oh. Hei. Nok kadén ci gumi ini. Eh, sampai. Ketika masa nalina. Eh, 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 mau. Kira kau itu dulu ini. Sepi. Gitu. Baik itu, Bu. Sini. Happy birthday to you. Oh, pinggangnya. Oh. Swadarma. Manati. Manusa. Dening satwa merajas amas. Panglimang kumbang. Isi angsal kado gitu. Ini gambarnya, ya. Nu né, nu. kéto. Iya, iya. Apa dah? Demen ni ci nguyak cang terau-terau gitu. Baris kepuk ada. Iya, iya. Kenapa, Kakak? Ada. Rahayu nunaning pari. Iya, ada. Iya. Macam apa? Jadi apa? Tadi mangku. Tadi mangku kan. Awak itu sih. Jangan dia jadi rangda. Takut dia takut sih. Tidak ada rangda kena bungut cupit. Ya, rangda. Yen ngene. Ingat. Yen, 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 silakan. Sang baru cocok. Oh. Neci ingat. Hai. Jeneng sekali. Aja. Kéto ja luwih rangda. Luwih, di Bali. Sayang di Bali. Makanya ada. Oh. Angkel ada di madan Purusa Pradana. Ada loh, ada di madan Duur, ada madan Bedil. Bedil. Angkel ada di madan baik, ada di madan buruk. Maksud cingké? Ini baik. Ini buruk. Kanan? Kanan baik. Kiri? Buruk. Oh. Ini yang mau makan, ini yang mau kote. Baik, buruk. Makanya ini dia lu. Berarti yén orang ci kanané baik, ané kiri buruk, yén mau bakti, adi kedua apa nih, iya? Iya. Oh. Karena nah. Ini lebak bangké. Oke. Yén ngeliat lantas. Nih, nih. Nah, uli dini pragina besuci, udah uli ditu besuci. Hah? Ya, mau jakat pintu, makan gitu jeneng ya. Sini mau kéngkén sini, ha? Gelem-gelem sini. Saja. Yén buat awang begelem dong, ai. Ini nama yadnya, nih. Iya, negak, permisi. Ini cuma negak, ha? Cang ajang ngomong, bisa masaut nang bedik ci, yo. Saut dong, Bon. Panggil Pak Jilu. Bang, cang ngomong, lu, Bu, pragat, cang ngomong, mana ci ngomong? Eh, dingeh cang munyi, nak. Oyong lima ci. Uling ditu ci besu dina, né ci bawa bahagia tongos. Né ci uling ngomong. Hah? Hei, cang ngomong. Uling dini ci besu. Né ci besu. Sing ditu. Né ci uling ditu. Mata aja boleh. Uling dini. Sing kita usah masuk. Dia ketutup buat sini. Uling dini ci besu. Ingat ci, ngerti ci cang ngomong pasti. Bahasa apa ci bisa, eh? Jelema bisa, eh, dingeh cang. Apa? Ngerti saja ngomong. Apa, cuma ini, cuma ini, cuma ini, cuma ini. Eh. Apa sih ngerti apa, cuma? Toret, toret. Toret, toret. Toret, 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 toret. Toret, toret. Toret, toret. Toret, toret. Toret. Adi sound gesit. Ini si Dori ini apa nih? Empleng kan? Empleng apa sih itu bunyinya? Eh, ada empleng sama lipi. Tapi eh, apa? Pelih amat lipi, mungkin gedean pelih. Lipi dah, lipi ya beda. Aman jauh, meh. Sing lipi ada, sing lipi ada, ada tau. Apa? Sing lipi ada, ada tau. Iya. Weh, yang lipi itu paling sing ngomongnya gede, meh. Cang suni nepuk lipi. Iya. Eh, jangan. Apa yang gede? Mungkin, mungkin. Ini dong. Iya. Apa alih ci lengan ci? Ya kecuca dah ci. Kecuca karena cang pos ye. Tangkoh nasi aja. Sini mau keke, adi pasrah kene hidup kini ya. Iya, ini hidup pulang pasrah. Hidup ini memang pasrah. Oh, iya, masih mau baik, ci tongos di tengah-tengah, kita oh, iya, masih naik. Apa ngaran tengah? Teng dan ngah. Nah, teng, teng. Eh, ci banci ya? Teng. Teng, apa artinya teng? Teng berarti ketegasan. Ngah. Adi ketegasan? Teng itu artinya ganteng, benar. Ngah, benar, benar, benar. Ini setuju, beci, baru ada janji ganteng. Ini baru aja kena jenang, dia semai, gitu. Cekok, cang, bong. Teng. Teng artinya teng, teng. Sakit. Ah. Oh, teng teh sakit. Oh. Ngah. Pengah. Tengah. Di tengah-tengah ada sakit. Ci lemah lengah ci. Lemah apa ci ni? Lemah bagus. Ini orang bagus. Eh, desa apa jadi lemah? Aja nih. Mone yadnya anak gede ada puji naik. Itulah. Eh, bersyukur jadi lemah nu ci hidup nih. Ngidang ci nyaksiang yadnya gede kene. Enak di cerita nebo yadnya gede kene. Mahal nih yadnya yang jitu nih tawang ci. Betul. Yang betul ci. JITU. Oh, jitu. Oh, jadi pecah ci jitu, eh. Bisa. JITU, J. Jadi menangkap potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman agar yadnya memargi antar sidaning don. Wah, hebat yo. Ini inovasi dalam mengelola yadnya niki agar tetap menjadi sesuatu yang ritualnya nyata. Oh. Hei! Tekun mengecek ke bawah antara pemimpinan dengan yang di bawah, yang dipimpinnya, apa benar terealisasi apa belum? Oh! Ulet bekerja untuk kesuksesan kita semua. Eh, dari jitu. Jitu. Jika sudah jitu, maka menjadi yadnya yang prima. Prima? PRIMA. Oh, ada kebanyakan, Ben. Of course. P. P. Profesional. Kita profesional dalam menjalankan sesuatu atau aktivitas apapun. R. R, responsible. Oh. Bertanggung jawab. Oh, nah, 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 nah. Bertanggung jawab. Responsible. Bertanggung jawab akan margi yadnya niki. I. Inovasi dalam mengelola yadnya ini agar tetap semangat. M. Yadnya. M, memberi motivasi terhadap anak muda. A. Aware, kepedulian satu dengan yang lainnya akan berkesinambungan. Weh. Sinergi, men. Menjadilah yadnya yang bagus. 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 B. Best. A. SIG. G. Best. U. Yes. Kok gampang-gampang sih? Karuan sing, karuan sing, lemek kan, karuan sing, karuan sing, Sebenarnya bagi ngomong, bagus. Best attitude for just satisfaction, you know, man. Best attitude, best attitude for satisfaction. Best itu? Best, best. Jadi-jadian. Lu bis, bis ada. Best. Attitude for just satisfaction. Nah, si Dori apa? Apa sekarang bedek aja ngomong exhibition? Satisfaction. Artinya apa? Berperilakulah yang baik untuk kepuasan yang berkunjung ke sini. Berkunjung. B. B. Berani kita melakukan segala hal agar berani juga kita berkata. E. Emansipasi wanita harus saling menghormati. Oh. R. Rasional kita jalankan setiap hari. K. Knowledge, pengetahuan harus kita miliki. U. Useful, keterbukaan kita selalu. J. Apa? J. J. Oh. J. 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 Jiwa kita selalu terayomi, harus. U. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita semua. N. Mari kita bersama-sama nangun yadnya. Oh. G. Gemah ripah loh jinawi kan dene gagah. Gemah ripah loh jinawi. G. G. Genahang mangda patut sor singgih ring dija patut ning ngaturang ayah. E. E. Tengalan nih. Ah, betul. Betul. Nah, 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 nah. Mari kita bersama nangun yadnya agar yadnya berjalan. Ah, antem kan bocah. Terus cilaka nang kéto kan. Kaki kelemah, kali, kelemah. Kelemah. Terus kéto kan. Sing kaki kesemang, sing kaki ketengai kalau. Ketengai. Apa tengai iki? Oh, apa lagi ni? Kepenang lagi. Kepenang lagi apa? Boleh siap, siap, boleh siap. Nah, bilang jam beda lain nah. Kan? Semprot kan sonjit ya. Kemudian semprot sonjit nah. Pang ngangah nas nih. Pelajik. Ini yang jalan. Dia praktek, aku ben igel, paci ci bagian gamel. Ah. Odet. Né malu. Bang, ya malu. Tinggal ci penabuh emansipasi wanita, wanita tetap semangat menunjukkan diri. Né, cik dia gamel. Oh, udah jangan gamel. Kenapa? Cik ngigel. Gamel ngarap apa? Iya, kan kalau ngigel, gén apa gamel? Oh, demen di jado, gén gamel. Kenapa kau bangkang teruk mani? Iya, teruk, teruk. Jangan gén ci gamel tuh. Gén gending, gending. Ah, gending. Garuda panjang. Tabuh, tabuh. Hah? Tabuh. Nah, mana, eh? 12 keras dengan punyanya. Apa nih? Tabuh. Tabuh. Oke. Oke. Kemudian dong. Tambah lecet. Oh, ada kena ngentut. Sensitif, cie. Sing belum benci ngoyong, ngoyong, ngoyong kan dasar itu nih. Ajak mondré ses, gitu ngoyong. Ngoyong, ngomong. Ngomong. Baru ngomong ini, jangan, Bo. Masa kéné kaku? Apa nih, daripada ci mondré kéné, itu jalan kéné itu. Kéné aja tuh, dah. Ini harus selalu berjalan bagaikan sebuah gitar, lagu itu ada dinamikanya. Oh. Ada lirik. Oh, berarti ci cecek cicing. Ya, bukan cecek cicing. Iya. Harus mengikuti alunan hidup ini. Oh, berarti cang ngoyong. Ngoyong. Mana, mana? Nak rua bineda dah. Ah, ngomong. Mana? Ngomong, Ci. Baik, kena si ngomong ini, cang nyaut. Bagaikan sebuah lagu berirama. Berirama. Ber. Oh, dah sih gitu. Ikutilah alunan. Kenapa ikut, Jang? Ini apa, Riji betuut, Jang? Bagaikan ini air di daun talas. Bener, daun talas, ini kan air daun talas. Ya, daun talas tidak tetap pendirian. Mengigel? Nyén kena pengaruh. Mengigel? Ini nih, gak sih ngomong. Iya. Ini kan ngoyong. Cibas ngoyong. Mengigel bener nih? Nah, artinya pang. Oh, aja mau tuh di pas. Masa ada kecil lemo sing bisa, Ci? Enggak? Apa lagi? Apa lagi sana, apa? Masa ada kecil lemo sing bisa? Mas, jadi apa, Ci? Jadi apa? Lu kan pang dadi jelema, pang. Ya, nak kéné, lagu motor relax, man, kéné, man. Ngomong mani kan ada, kan ada cisin kan mani kan, jadinya mani kalau kamu jago. Nah, bakalan kan pasti nih, Ci. Geng ngidam, Ci, ucit buang, kéné pada dia. Ci, kan bisa bahasa, Ci? Ajar, Ci. Kan soalnya ngigel bahasa. Sama bahasa Indonesia. Ci bahasa Inggris. Rajang, bahasa Rajang. Aduh. Bahasa Mandarin. Mandarin, Jepang. Mandarin, Ci bisa. Mandarin apa Jepang? Mandarin. Do Mandarin. Nyén. Menyén. Tut darin. Oh, kadék darin, bungut jepit dah. Nah, Mandarin, nah. Nah. Sancang bahasa Indonesia. Nah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Darin apa? Oh, atau Om Swastiastu. Wah. Ayo, Ci, bungut Cina. Selamat malam dan selamat datang kami ucapkan pada seluruh penonton yang hadir pada malam hari ini. Good evening. I would like to say thank you very much for coming in our ceremony. Bahasa Mandarin? Apa artinya? Oh, ci, dong orang kan baru kan mau translate. Oh, patuh tuh. Orang Cihap. Pada malam hari ini kami dari Kedondong Mas mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat Bunutan yang telah mengundang kami pada acara yang luar biasa. Stop. Lepas andang. This evening, I would like to say thank you very much for invite our group perform in this temple. Ya, usah ada itu. Terus akan ya, macam lo foto, ada sih, ada lo foto, masa aja aja. Apa lagi? Itu lah foto. Ini lantang, iya. Apa asal nang ini? Nah, nah, lanjut, dan. Halo, malam hari ini luar biasa sekali. Inilah yadnya yang ada di Bali. Tidak hanya sebagai sebuah ada ungkapan agama, tapi juga seni dan budaya. Oh, and this universe is very powerful because it's a ceremony. It only something as like a ritual, but also the power of Bali. Bahasa Mandarin énggal, ya? Adi kéto bahasa Mandarin. Nang ting nang tong. Cang orang seni budaya, adi nang tong. Tuh, nang ting nang tong kan gamelan. Kan ada pada sub seni budaya. Alah. Selama bahasa, Ci. Nah, nah, kamu Udah sekan bisa, Ci. Asal aja. Asal. Orin, ayo bahasa Mandarin. Orin magamel. Cara ngerti, cang bangun ya, cang. Bungut, Ci. Jadi, iya. Dija ada bahasa Mandarin, bangun ya. Ci bahasa Mandarin, di Tanggo Yudo, ada bahasa Mandarin. Di dalam nas, ring sekaa gong. Sadia. Budaya. Sudah. Au. Oh. Nih. Nih. Apa lo? Nih. Ya, Betara, au. Nih, pegambar lu bungut kok balik. Orang biasa. Mangkin tun lambang. Sing kéto. Wenara jaruh kéto. Wah. Api Raja Sugriwa. Angada ing lampah Sang Rama Déwa. Baik, mari kita saksikan, inilah penampilan Bagus Gianyar yang akan diwakilkan oleh Cenik dengan menggunakan kostum kombinasi putih, oranye, hijau, dan muka suram. Ini kamu lah nyanyi. Kesebang kan kéné né. Terus. Jangan pasang. Baik, inilah penampilan dari Duta Kabupaten Gianyar dengan menampilkan apa ya? Harus buat melukat. Ceciren gumi grubug pang tawang kéto. Selemah dalu. Betepuk sih. Oh. Kéto nyén serem gumi jani ada di Midasapura. Aduh, ciprakat ci hukuman iban ci. Sing ten ané madan disiplin ci. Sangkal ba cang kéné maigel-igel banyak cang ilang nyah. Oh. Makanya cara jani pang sing nyeh ati. Nah. Jalan majaga-jaga. Majaga-jaga to. Apa né patut jaga? Apa? Mati jaga. Adi mati jaga. Lo bangun mai yo mati, ané mai mati, sing adi mai, sing adi mai. Berarti buung mati. Buung mati. Majaga-jaga. Jaga-jaga. Iya. Nah. Alih soroh di bucu-bucu. Nyén nawang ada né énah-énah. Néng jalan. Alih apa sih? Si bucu dija.